te pikloi rehu burung samla jonga. Ma badu wat ngawi ai tang bangamla arban pedang lepi. Namar ngaru ngadon samla. Ngakam ti bapin sadon ngum kata kajing sngau. Ngapat ngalas ngujan haya pi kum iparlok. Liar napa ikna pi ter tan in. Te atar ko akan tan in na matrai. Hai. Apsha badu ani wan syam ni. Badu family em dang isia di paralok baik. Kaban penya yang hati kade jing inok piang amarwe.